Asrambari constituency Sipai Awar Gram Panchet Engnok Ward Ramjadu Kamini Thwithangjak Bipul Debborma bike accident wngwi bo bisa swkangno langma sachoi thangjakmani bo o bike accident wngmani bai thongar klai tongmani bini nukhungni borokrok jatiyo khabono narakna bagui mwthangwi phiaba naragwi manliya bini pandai eba 13 din chubachuk khlai katini aro thangwi Tripura Motha Khwai Political District Working President Borom Ganang Trithi Debborma Block Committee Member Borom Ganang Monoranjan Debborma Agri Substanding Committee Member Borom Ganang Sopon Debborma Senior Leader Borom Ganang Prashanto Debborma Oship Debborma Mono Bendra Debborma songno khobwi juda juda adong song bufabo kwrwija bini ma saichungno bono porirewi nai tongjakmani omo haike kwlang thangjakmani bai nukhungni borokno thangwi kha khamaya pharika borok Tamni bagi norok kan hai tisa chopra ma pheke o kam bela bela ke hambai sini media person sono norok sosmoi logini tong bagi sono bela ke hambai sungtini abo chopra ni pheke atini sini 26 Asrambari constituency singo khobjak Sipehawar Gram Panchayat kami ngekai Ramjodu kami abo 1 number ward layo Sipehawar GPO oro thithanai sini tamnai takungno mano bini bumungkai Bipul Debborma bo thanai tamnai bosa kaisa motongkha bike accident mani ekono sakuri hamia apuri chibe je accident mani asuri hamia rang puisa kerin bagano tini tamnai kaham treatment thaimya ka ekono borok bong nukmo bongo belaikai chesta kekya narung baga happen narung malia thanai kisu din age thikya tini hone simike bongoro bini tamhnai 13 din nai tini kitum khanai khana chalani nai tini simi bongi tamhnai panda nai abakhai tei jeng je sama bising hangkai bongi nok nukhungo bini babu bo kwrwi angana pasajak obo hangka bini ama bo saichungno chwla bini umorto 22 bosor tei bong nukhugo chwla khe kwrwi bini ama singti tei tamnai income source bo kwrwi no borok bo kwrwini bagui chung tini chungbo kwbang rwgui ekhono borokno dukho jorao chungo kisasa tini je masa chung chubachu khaina hinai chung tini khailakhe bongoro chung tini phaimanja pheke oro Khwai Political District ni working president ang niji ani bung Trithi Debborma tei phaimanja pheke ani logi kwbangma tongo no borok quotation nukna tini Agri Substanding Committee ni committee member tini Borom Ganang Sopon Debborma tei block committee ni committee member tini Borom Ganang Monoranjan Debborma tei tongo tini tamhnai senior no tini Da Prashanto tei tongo tini Mano Bendra Debborma tei taku Asip Debborma oro tebo norok nukna kwbangma chung tini phailajaka chung tini kwrwi phano chungbo tini kha tongmaya tini kha tamnai tibasa borok chung je kubun somoi tamnai BL eba sugyang tongma jora chungbo borokno chung kwrwi tiri phano chubana hinai chung tini kha tongma bagui chung tini ma phaijaka hambai kai bukhuk tu nono chubana rong kam saklaina ni angko borok chuba khai pa chuba jakha amanta amuk kamin bum khai amdo to para khoro busuk tongman nong nong khungo anu tunggo bibi sang tong khorong guru etai bo khai taku kaisa no daung ke kam samro khai no nukhungo nai nai to khaina ni ko bo kaham tong puru kai buni kam ro khayo bagan ro rawo tai bate kudu kam ro khayo tiki ta khai choli to